Соьлжа-ГӀалин дешаран системехь дӀаболабелла дешархошна юкъахь кхоьллинчу «Мотт ларбар, гӀиллакх-оьздангалла ларъяр» аьлла цӀе йолчу къовсаман муниципальни хьалхара мур. Хууш ма-хиллара, вайн мехкадас, Россин турпалхочо Ахьмад-Хьадин Рамзана хӀоттийна коьрта Ӏалашо ю вай тӀекхуьуш долу чкъор шайн орамаш девзаш, иштта къоман мехаллаш ларъеш кхиор. ТӀаккха хӀокху къовсамехь вайн кегийрхойн аьтту бу шайн нохчийн мотт бийцарехь, иштта нохчийн оьздангалла, гӀиллакхийн кӀоргенаш йовзарехь хаарш дӀагайта. ХӀара къовсам бакъдолуш вайн къоман чӀогӀа мехалла бу, хӀунда аьлча вайн кегийрхойн шен матте болу, гӀиллакх-оьздангалле болу безам иза вайн кхане ю. Суна хӀокху къовсам юкъахь дакъа мел лоцучунна доккха баркалла ала лаьа, Дела реза хуьлийла, Дала аьтту бойла. Мотт ларбар хир ду, нагахь санна хӀораммо и бийца а бийцахь, алаш бахь а. Ас кху къовсамехь дакъа лоцу шолгӀа шо ду. Ала деза, иза сайн чӀогӀа мехалла гӀуллакх хета. Тахана сан аьтто хилира сайн хаарийн кӀоргала йовза. Нохчийн мотт иза хьекъалийн, ойланийн хазна ю, ткъа и хазна лар ца йича вай ца довлу. Дала тӀаьхье беркате йойла.